Hoy les voy a enseñar mi rutina del día cuando no tengo trabajo, así que quédense para verlo. Empiezo despertándome por las mañanas después de una buena y merecida siesta. Primero me siento para despertar un poco y ya después abro las ventanas para que me dé un poco el sol y hacer mis estiraciones del día. Estiraciones. Empezamos haciendo estiraciones de las piernas primero, después los bracitos y otro. Y repetimos el proceso unas cuantas veces, como unas 3. Por eso tengo que ir a hacer mis necesidades y después desayunamos. Yo como que todavía tengo la cara un poco dormida, así que me voy a lavar la cara también. Son las necesidades y listo. Me lavaré las manos y la cara también. Listo. Después de hacer toda mi higiene, voy a la cocina a hacerme el desayuno. Uy, ya me llegaron las facturas. Vamos a ver qué tenemos. Eso no es bueno para desayunar. Tal vez eso coma. Nada de esto me cae bien por la mañana. Pero puedo hacer unas tortitas o huevo al gusto con tocino. Voy a hacer unas tortitas. Es algo bueno para el desayuno, supongo. Es algo rico. Batimos, hacemos la masita y después hay que freírlo. Sacamos el sartén, echamos la masa, condimentos. Vamos a voltearlo. Termino de hacerlo y ya vamos a hacer un cafecito. Uy, como que lo puse un poco lejos. Esto sabe delicioso.
después de desayunar tenemos que limpiar los trastes porque acá si lo lavamos. Agarramos los objetos que nos sobraron y lo almacenamos. Y como hoy no tengo nada que hacer, todavía tengo que hacer algo. Bueno, mientras veo la tele, pago la factura de mi casita. Listo. Ok. Ya después de ver un ratito la televisión, mejor me voy a cambiar para bañarme. Listo, amigos. Vamos a bañarnos. Okay. Siento que ya es hora. Me baño aquí, vaya. Ya sé. Cuando vaya a comprar mi mascarilla, voy a hacer la bañera para relajarme. Ok, listo. Vamos a secarnos un poco el pelo. Para que no nos quede tan mojado y húmedo. Después vamos a cepillarnos los dientes. Listo. Sí que este baño estuvo delicioso. Vamos a cambiarnos. Y listo. Miren mi ropa. Tengo esta ropa para ir a hacer ejercicio. Pero primero me voy a peinar. Y terminamos con el peinado. Y voy a tomar el spray para que me quede un poco más bonito. Y para que no se me haga un desastre, usaré algo muy importante: el desodorante. Y listo. El delineador. Bueno, las pestañas no pueden faltarme. Muy bonito. Listo. Y el labial. Listo.
Primero pagaré todo el pasaje. No está. Vamos. Qué... Ay, miren los vecinos. Apenas están construyendo su casa. Ay, qué bonito. En esta vida no se puede trabajar, no se puede vivir sin trabajar, es que no sé. Y ya llegamos acá. Bueno, ahí está un ejemplo de lo que digo. Bueno, ya llegamos al gimnasio. Chachán, mi carrita. Ya mejor compré de una vez algo. Una botella. Empezaré con esto. Será mejor algo un poco más fuerte. Ay, eso sí fue tan cansado. Pero terminaré este. Bien. Sigue lo que suele hacer. Pelear. Ay. Listo. Hoy haré una cuerda de saltar. Listo. Ahora haré. Uy, este no. Pesas. Bueno, este queda. Pesas ahorita. Ahora sí, vamos a hacer pesas. Pero antes... qué refrescante. Uy,
1, 2, 3. Yo sé que puedo. Ay, ya me cansé. Además sí que me canso. Sigamos. Ya cambié de ejercicio. Uy, ya está bajando el sol. ¿En serio dura tanto? Uf, sí que me cansé. Bueno, esto. ¿Por qué no puedo agarrar mi? Ahora sí. Vámonos. ¿Agarraré algo? ¿Cocino? Sí, lo agarro. Ya me acuerdo que se lo presté. Porque siempre me confundo. Listo. Tengo mucha hambre. Pediré algo de comer. Una pizza. A ver. Pedir comida, pizza. Listo. Eso sí, estoy cansado. Pero bueno. Mientras haré ejercicio. Empiezo. Ay, ropa sucia. Mejor que la lave. Echamos la ropa y un poco de detergente. Cerramos. Cerramos. Ay, qué mojada está. Solo se queremos acá. Fuera no me da flojera fuera tender. Uy, ya llegó el repartidor.
guardaré la ropa acá. Ay, no se puede. Ay, yo con ropa aquí de. ¿Ves? Bueno, entonces. Como ya guardé la ropa, voy a comer. ¿Dónde está mi bloc de cola? Ay, sí que tengo mucha hambre. Está deliciosa. Será mejor que tome porque pues ya me siento como que natural. Deliciosa.